Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, zoo siab uas tau rov qab los ntsib nej dua. Hnub no kuv yuav coj nej mus saib txog kev ua noj ua haus. Tam sim no tshav ntuj daj ntuas puag tim tej kwj ha, puag tim tej toj roob hauv pes lawm tiag tiag lauj kwv tij lauj. Luag tej laus hais tias hnub mus nyob tshuav ib hlua nyuj lawm xwb. Ces tam sim no hnub tshuav ib hlua nyuj lawm xwb tiag tiag, tshav ntuj daj ntuas ces tej me niam txiv txij nkawm sib ceg zom zaws kom sau nra yuav los mus tsev, es mus ua liaj ua teb ces yuav sib huas los mus vaj mus tsev es mus pub qaib pub npua. Tam sim no nyob hauv vaj hauv tsev ces me qaib npua quaj zig qees na cov kwv tij na. Tab sis nyob teb chaws Amelikas no ces zoo nkaus li peb kuj tsis muaj qaib muaj npua coob, ces zoo nkaus kuj tsis pom tej qaib tej npua uas sawv daws yuav tau los mus npaj yuav tau los mus pub. Tab sis lub sij hawm no ces yog lub sij hawm peb npaj qoob npaj loo es yuav los mus vaj mus tsev, yuav los mus tu tsiaj tu txhu, yuav los mus ua hmo tej noj, yuav los mus kwv dej es taws. Es tam sim no ces tshav ntuj daj ntuas na, nej ntsia na, lub hnub nyob puag tim npoo ntuj tim no na. Lub hnub nyob puag tim no, ces lub hnub ci ci nyob puag tim npoo roob no na, lub hnub yuav poob tiag tiag lauj. Niam nkauj hnub yuav poob qho es txiv nraug hli yuav tawm tuaj. Es tej me hluas nkauj hluas nraug npaj siab nroo hais tias ua hmo noj tsuag tsuag tag es yuav mus pw. Es tej me hluas nraug npaj siab nroo hais tias kwv kuv rab me phom Hmoob, es txawm yog yuav deb npaum cas los xij, es tsaus ntuj zus ces noj hmo tsuag tsuag tag es yuav kwv kuv rab me phom Hmoob thi txaij nraug kho, es yuav mus raws kuv tus me maum kauv lawm ib lub teb chaws lossis ib lub zej ib lub zos, es mus mus ib hmo kaj ntug tag kis rov qab los tsis tau tua ib phom los tshuav mus pom ib zaug xwb ces zoo siab lawm. Muaj qee tus muaj hmoo kuj mus pom thiab tau tua, tab sis muaj qee tus kuj tsis muaj hmoo mus twb tsis pom, twb tsis tau tua. Txawm li ntawd los lwm hnub rov qab mus dua, es rov qab los nrog niam thiab txiv ua noj ua haus dua ib hnub qaug zog luas. Cov kwv tij, txoj kev ua neej nyob rau lub ntiaj teb no ua cas yuav tu siab ua luaj. Tsis muaj tus hlub los nrhiav tas zaj tas zog, txawm muaj tus hlub, txawm yuav tau tus hlub los tsis xav hlub, es niaj hnub phov niaj hnub tsoo. Ua cas ua neej nyob ces tsis muaj ib qho yuav txaus peb lub siab lub ntsws li. Thaum tsis muaj nrhiav tas zaj tas zog, thaum muaj nrhiav tau los twb tsis xav hlub tsis xav yuav. Tu siab kawg. Lub hnub qaij nroos puag tim npoo ntuj yuav poob qho, luag tej laus hais tias ib hlua nyuj, lub hnub tshuav ib hlua nyuj, ces tam sim no ces tseem tshuav tsawg tshaib ib hlua nyuj na cov kwv tij na, es yuav txog lub caij lub nyoog uas yuav los mus ua vaj mus tsev es yuav mus npaj zaub npaj hmo noj na. Cov ua teb deb ces tam sim no los txog tsev ces tsaus ntuj heev lawm. Tab sis cov ua liaj ua teb ze ces kuj los txog kuj tseem tshuav sij hawm me ntsis mus kwv dej, txiav taws, mus pub qaib pub npua tej thiab. Hnub no kuv los coj nej mus saib txog tej nyuag duab tshav ntuj, hais txog kev ua liaj ua teb noj. Nej saib cov hav zoov ntawm kuv tog tsev no mas tam sim no tshav ntuj ziab ces daj ntuas li no na, es kho siab zim xwb os cov kwv tij. Kho siab zim xwb os. Es kuv yuav coj nej mus lawm sab tid seb kuv cov qaib seb lawv pw tas los tsis tau. Nej saib tim no na, kuv cov qaib tseem nyob zom zaws tim cooj no twb tsis tau pw. Kuj tsis paub tias yog ua cas lawv ho tsis tau pw tab sis mas lawv tseem nyob zom zaws tim no na, lawv tsis tau pw na. Lawv tsis tau pw, lawv tseem nyob zom zaws tim no. No lawv tseem ncig zom zaws tawm zom zaws ua si ntawm cooj no. Lawv kuj tsis tau pw thiab, kuj tsis paub tias yog ua cas lawv tsis tau pw tab sis mas ze qhov yuav pw lawm ces kuv twb pub qaib tej tag lawm. Tam sim no ces tej qaib tej noog tej los mus pw zom zaws rau hauv tsev na. Lawv los zom zaws rau hauv cooj lawm, ces lawv yuav los mus pw hauv cooj. Ib ntsis tsaus ntuj ces kuv yuav mus kaw. Tam sim no lawv khiav zom zaws li no yuav mus pw hauv lub cooj na. Ces kuv twb pub tas lawm ces lawv pw ces kuv mus kaw lawm xwb. Tej me nkauj qaib nkauj npua pawg pes lug li no, nej pom nej puas nco peb lub neej qub qub lawm thiab cov me kwv tij Hmoob nyob txawv teb chaws. Nyob rau lub teb chaws no mas kuv hais rau nej, Peb nyob tau los lom zem na, khwv khwv los kuj los lom zem, ces kuj zoo nkaus li kuj tsis nyuaj siab pes tsawg thiab. Tab sis nyob rau teb chaws Los Tsuas mas, cov kwv tij, yog nej pom ib co teb ntau npaum li kuv cov no mas kuv xav tias ntshe khwv tiag na. Tag nrho kuv cov teb uas nej pom npog pes luas ntawm tej no, puav leej yog kuv ib leeg ua xwb. No ces puav leej yog kuv ua xwb na, kom rau nej na. Cov no, cov sab tom no yog pob kws na, cov uas nej pom nyob puag tom qab, puag tom qab no, cov puag tom no yog pob kws na, cov no yog pob kws ces pob siab siab los tam sim no kuv twb noj noj pob kws tshiab na. Cov no yog pob kws na. Cov ntawm tiaj no ces yog dib na, dib thiab taub. Ces no, cov pem toj no ces kuj yog no cov paj noob hlis lauj, nyuag txiv pos tshauv lauj, nyuag ub nyuag no na. Mas tam sim no yuav tsaus ntuj tiag tiag lauj, tshav ntuj dab zuj zus lawm lauj. Kho siab yim lauj, lub hnub yuav rov qab poob, lub hnub yuav poob tim npoo ntuj tiag tiag, yuav ploj tim npoo roob tiag tiag lauj. Peb nyob teb chaws no mas peb ua liaj ua teb no ntau tas zog na, nej saib kuv cov pob kws no mas nra paug xwb os. Ces cov teb nram nej pom uas txuas ntawm kuv cov no ces yog teb taum na, cov no yog taum pauv na. Cov teb taum pauv no mas peb ua ntau tiag tiag, ib khw no mas cog tas li plaub tsib es taj na. Taum pauv li taum pauv xwb na, kuv hais rau nej na, mas ntau kawg nkaus li na. Mas cog tas plaub tsib es taj na. Mas pob kws los cog ntau tas zog, cov uas nej pom es txuas kiag ntawm cov taum pauv ntawd rau sab tod ces pob kws nkaus xwb na. Peb nyob teb chaws no mas ua liaj ua teb mas ua ntau tiag tiag cov kwv tij. Tsis ua tiag tiag ces yeej tsis tau noj na, mas yeej ua ntau tiag tiag na. Kuv cov no kuv twb tias ntau tab sis mas kuv ua me me xwb os, me me xwb na. Kuv thaij cov no tej qoob tej loo no rau nej saib, cov no yog cov taum na, cov nej pom no ces yog taum, taum lag na, taum lag tam sim no mas zoo zoo tas zog mas txi ntau tiag tiag, noj tsis tas li. Kuv cog ob peb kab li no xwb noj tsis yeej li os, noj qaug zog tas li. Cov no yog paj noob hlis. Tsob uas kuv ua lub tsav rau no na, es nej pom no na, kuv rub los nej saib na. Tsob ua lub tsav nej pom ntsia ntau no na, tsob no na, tsob no yog Hmoob hu ua tias txiv taub maum no na. Cov no yog coj los hau zaub tsuag, thiab cov ntsis muab coj los kib thiab ua zaub tsuag los yeej qab kawg nkaus thiab. Cov no Hmoob hu ua txiv taub maum. Ib txhia kuj hu ua txiv taub thaj no thiab. Ces kuv, hnub no kuv coj nej los saib qhov me ntsis li no xwb, tag kis kuv mam coj nej mus saib kuv cov nplej na. Kuv nyob rau teb chaws no kuv kuj ua tau nplej thiab, ces tag kis kuv mam coj nej mus saib kuv cov nplej. Es hnub no kuv coj peb los saib txog tej no li no xwb es noj qab nyob zoo nej sawv daws na, tsoom phooj ywg sawv daws, es peb mam sib ntsib dua na. Tam sim no lub hnub yuav poob lawm tiag tiag lauj, ces kuv yuav mus tsev lauj. Ces kuv lub tsev nyob ze ze no xwb os, kuv lub tsev ces ob ruam nyob ntawm kuv nraub qaum no xwb na, tab sis mas hnub yuav poob qho ces txog lub caij yuav mus tsev tiag tiag ces yuav tau mus tsev lauj. Ces kuv coj nej rov qab mus xyuas kuv cov qaib ib lwm, seb lawv puas tau pw. Kuv cov qaib mas, kuv hais rau nej os, lawv mas yog lawv pom kuv no ces lawv tsis mus pw lawm, lawv los ntawm kuv os, lawv nyiam kuv ces lawv los ntawm kuv na. Nej saib os, lawv los no, tus lau twb los los txog no na, tus lau los los txog no na, nws pom kuv nyob no ces nws los tim kuv na. Ho cov tim cooj no ces nws twb yuav pw, nws twb pem nyob tej pawg tim cooj no na. Ok, ces hnub no kuv coj nej los saib li no xwb es lwm hnub peb mam muaj sij hawm, peb mam muaj caij muaj nyoog peb mam rov qab sib ntsib dua na. Nyob zoo nej sawv daws na, cov kwv tij nyob tim ub tim no, sib ntsib dua, bye.